Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video saya kali ini akan membuat konektor masker yang bermotif bunga. Konektornya seperti ini. Saksikan terus videonya. Kita buat slipnya dulu, lalu kita buat rantai sebanyak 9 kali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kita masukkan HP-nya ke dalam rantai yang pertama di sini. Jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yang ke-9 yang pertama. Kemudian kita slip, kita buat single crochet sebanyak 13 kali. 1, 2, sampai sebanyak 13 kali. Sudah kita buat single crochetnya sebanyak 13 kali. Kemudian kita slip ke single crochet yang pertama, kemudian kita slip, kemudian kita buat 3 rantai. 1, 2, 3. Lalu kita masukkan ke rantai selanjutnya, tetapi tadi kita yang pertama untuk slipnya, ini yang kedua, ini kita skip, kita lewati, lalu kita ke rantai yang selanjutnya. Kita slip, kita bikin 3 rantai lagi, 1, 2, 3. Lalu kita ini kita skip, kita lewati yang ini. Ini lakukan seperti ini sebanyak 6 kali. Nah, ini saya sudah buat 6 rantai yang akan dibuat untuk kelopaknya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini sudah 6 lubang kita buat. Lalu kita buat 3 rantai. 1, 2, 3. Kita buat double crochet, kita masukkan ke lubang yang pertama sini. Kita masukkan 2 dulu, masukkan lagi, kemudian kita double crochet lagi, kita masukkan 1, kita masukkan lagi, nah kita buat double crochetnya ini sebanyak 4 kali. Kita buat 3 rantai. Kita masukkan ke lubang yang sama seperti ini, lalu kita skip. Nah, seperti ini. Jadi ada 6 ya, ada 6 dengan rantai yang pertama, 1, 2, 3, 4, dan rantai yang terakhir tadi. Kita buat sama seperti ini. Kita buat 3 rantai lagi, 1, 2, 3. Kita masukkan ke lubang yang selanjutnya sini, yang kedua.
kita buat 4 double crochet, 3, 4, lalu kita buat 3 rantai lagi, kita masukkan ke lubang yang sama, lalu kita skip. Ini saya sudah membuat 6 kelopak ya, 1 2 3 4 5 6. Kemudian saya masukkan ke dalam lubang di antara kelopak pertama dan kelopak yang ke-6 tadi, lalu kita selipkan di sini. Kemudian saya akan membuat 4 rantai, 1 2 3 4, lalu saya masukkan ke sebelah sini antara kelopak pertama dan kelopak kedua. Saya masukkan, kita tarik benangnya, kita slip lagi seperti ini, lalu saya buat lagi 4 rantai, 1 2 3 4. Saya masukkan lagi di antara kelopak yang kedua dengan kelopak ketiga, kita ambil benangnya, kemudian kita ambil benang, lalu kita slipkan lagi. Lakukan seperti ini sampai 6 rantai di belakang sini ya. Kita sudah membuat 6 rantai di belakang ya, untuk membuat kelopak selanjutnya. Nah, kemudian kita buat 3 rantai, 2 3, lalu kita masukkan ke rantai yang pertama, ke ini. Kita buat triple crochet ya, 1 2, lalu kita masukkan ke rantainya. Nanti ini kita masukkan ke 2 benang, 1, terus kedua benang keduanya 2, lalu yang ketiga. Ini kita ulangi lagi sebanyak 4 kali, 1 2 3, kita ulangi lagi, baru 2 3 4. Nah, seperti ini, lalu kita buat 3 rantai, 1 2 3, kita masukkan ke lubang yang sama ini, kemudian kita slip ini ya, lalu kita buat 3 rantai lagi, 1 2 3, kita buat triple crochet, kita masukkan ke lubang yang selanjutnya, kita ambil 2 benang, selanjutnya 2 benang, selanjutnya 2 benang, kita buat lagi sama seperti yang pertama. Kita buat triple crochetnya itu sebanyak 3 kali, sebanyak 4 kali. Kita lagi, tiga, 4, kita buat 3 rantai, 2 3, kita masukkan ke lubang yang sama, lalu kita slip seperti ini. Nah, nanti hasilnya yang kelopak yang pertama, ini adalah yang kedua, kita lakukan sampai kelopak yang di bawahnya ini berjumlah 6.
Nah, ini sudah selesai kelopak yang keduanya ya, ada 6 kelopak. Nah, hasilnya seperti ini nih. Nah, kita akan membuat konektor bunganya nih sebelah sini ya. Kita buat 4 rantai, 1 2 3 4, lalu kita masukkan seperti kita tadi untuk membuat kelopak yang kedua ya. Kita masukkan di sebelah sini ya, di kelopak yang keduanya. Nah, seperti ini. Kemudian kita masukkan benangnya, kita slip di sini. Ini tadi sudah kita slip, kita masukkan. Nah, ini rantainya kita balik ya, kita balik, lalu kita buat 3 rantai, 1 2 3, kita masukkan ke dalam rantai sini, double crochet, 1 2, kita buat sebanyak double crochetnya 3 kali seperti ini ya, 4 sama yang 3 rantai tadi. Lalu kita buat 3 rantai, 2 3 ya, double crochet, kita masukkan ke lubang yang sama. Tuh, kita buat double crochetnya sebanyak 4 kali, 1 2, ini sudah. Nah, seperti ini. Lalu kita balik ya. Kemudian kita selipkan ya ke rantai. Nah, kita slip seperti itu. Setelah kita slip ke rantai yang sampai rantai 3 di sini, lalu kita masukkan ke rantai di tengah-tengah seperti ini ya, di sini seperti ini. Lalu kita buat rantai 3 rantai, 2 3, kita masukkan double crochet sebanyak 3 kali, 1 2 3. Nah, lalu kita buat 3 rantai, 1 2 3, kita masukkan ke lubang yang sama sebanyak 4 double crochet. Satu, 2, 3, 4. Nih hasilnya seperti ini. Nah, kita buat untuk panjangnya sesuai dengan selera kita. Jadi nanti kita balik, kita masukkan lagi, kita slip lagi di rantai-rantai yang di sini 1 2 3, lalu kita masukkan lagi di rantai sini ya, seperti yang ini. Nah, lakukan sesuai keinginan kita, mau panjang konektor masker bunganya sampai sepanjang apa. Nah, saya buat ininya sebanyak 3 ya, 1 2 3, lalu yang terakhirnya ya sama diselipkan ya di rantai-rantainya, kemudian masukkan ke lubang, bikin 3 rantai dulu. Tapi saya buatnya ini untuk kancingnya. 1
terakhir saya buat untuk kancing. 3, 4. Saya buat double crochetnya sebanyak 6 kali. 1 2 3 4 5. Yang terakhir 2 rantai, masukkan ke lubang yang sama lalu diselipkan seperti ini. Kemudian kalau sudah kita gunting, ini nanti kita sisain benangnya yang digunakan untuk mengait kancingnya. Seperti ini, kita masukkan benangnya. Seperti ini nanti untuk mengaitkan kancing. Nah, lalu kita buat yang di sebelahnya sini lagi ya. Kita buat di tengah-tengah. Nanti di sini ya kita buat. Jadi kita masukkan benang dulu di sini ya, baru kita kaitkan nanti di sini ya. Oke. Bikin footnote-nya dulu. Nah, seperti ini. Lalu kita ambil di tengah-tengah sini ya. Kita masukkan benangnya seperti ini, lalu kita ambil benang, kita selipkan, lalu kita buat 4 rantai. 1 2 3 4. Kita masukkan ke antara mahkota yang satu dengan yang lain di tengah-tengah seperti yang kita lakukan di awal tadi. Ini kita ambil benangnya, kita selipkan, kemudian kita balik ya, kita buat di sini ya seperti yang di sini tadi ya. Nah, hasilnya seperti ini. Silakan dicoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.